Meiphung Productions wui shong eina nathum saikorali leikhayang shun wishangaida leiye. Arui ithumna pamda khalei hi H&H Studio, Hillsman and House of Luikham wui studio na arui ithumna pamda khalei hi. Studio hiwui proprietor hi Rinshang Pheirei. MBA kuplaga awui tamkhuikahai, shikhuikahai chi shichinlākra da shokkahaiya yaronao akhane. Kala Khanimpi Luikham. A hina National Institute of Fashion Technology, Delhi wui eina fashion design kuplaga khaunga ngalānao akhane. Ana tamkhuikahai, shikhuikahai chi ala awui kathem chi invest sālaga semkarlākra kajiwui kaphaning eina ungkahaiya ngalānao akhane. Kala anina tamkhuikahai, shikhuikahai hi nathumli thukmeida kala information hi detail sāmeida anina hāngpamira nathumwui vang. Rimeikapta Meiphung Production li ningshiye. Arui Hillsman kala House of Luikham Studio kaji hi leida khalei khanuithot talents hi waste sākahai tarākha leihao, ithumna observe la sāpamhaida hikathā waste kasā talents hi maleikhavai kala leida khalei talent bing hili polish sāmeilaga mathāmeida platform hakkhameili vāshapkhavai da haophok studio akhane. Okathuina reisang athishurda Hillsman kala House of Luikham hina designer quality products hi kathā khalei chi hi yaruibingli chitheikhavai kala aware sāmeikhavai khuikharāne da hāngngaiye. Ithumwui collections bing hi formal, ready to wear mang maningsai chila occasions wui vang, weddings, graduations kala funeral thāda vang, occasions tarākha vang cater sāpapamei kala hi products bing hi theimeikhavai ithumna yangvāmamānlaga designer akhawui quality products hi khi khalei chi hiya chitheingaiye. mangāli nganingda khalei hi Kazok Lumsui proprietor Achui K Shimray eina i sopamda khaleina kala Kazok Lumsui maramli ana detail sākhavai information chi ana miranu. Okay. Kazok Looms wui aming hi Kazok kaji hi Tangkhulwui eina, atungli Kazok kakhui kajiwui chieina idea hi kharāna. Da arui Kazok Lumsui proprietor akha sāda aja nana H&H Studio li thāda nawui counter akha leilaga rāshoda khalei hi nawui vang khi katong lei kala impact khi lei, society vang kachila teokha share sā. Iwui vang personally hānglu jiakha hithāda ithumli platform samphang hi kannalāk kahai apong akhana da khui. I khalatta independent store akha Ukhrulli shoki kaji hi iwui vang saklāka because deposit la sakna. Chiwui tungli, khi do i chiwui manpower, chiwui arrangement katonga ngarānki kaji chi, chiwui problem chi katonga ashina iwui vang khuimihaina.